رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. Pada menyatakan makruh mandi dan barang yang disebutkan sertanya. Bermula makruh berlebih di dalamnya mencucurkan air pada mandi seperti pada wudu. Nah, ini kalau mandinya becibuk, becibuk lawan gayung mandi dan banyunya itu adalah terbatas. Jadi makruh terlalu berlimpatan memakai banyu tadi. Nah, makruh hukumnya. Sebagaimana makruh berwudu. Nang dimaksud nang ini, banyunya nang itu pakai ongkos. Mandi, banyunya tu pakai ongkos. Artinya manukar atau isinya dengan apa itu nah, pakai biaya banyu nang itu. Nah, jadi amunnya limpat banar mandinya nang itu, ini mandi wajib. Mandi nang biasa, mandi wajib. Artinya nang wajib hukumnya mandi. Itu makruh hukumnya. Apalagi nang istilahnya cuman sakadar mandi biasa haja. Ini kaya buhan ikam nih kakanakan lah. Nah, itu makruh bilanya limpat banar mandi. Soalnya banyu tu ikam bayar tahulah. Kita sehari berapa kali mencucuk banyu di tong nang ini? Urangnya belelawi. Nah, itu baik nang di sana maupun nang di sini. Jadi sesadangannya aja mandi nang itu, asal basah. Sehari palima kali mencucuk itu, asan baudu, makin hari Jumahat amunnya betetapas. Nah, jadi makruh hukumnya. Itu nang mandi wajib tuh, apalagi nang sakadar mandi biasa aja. Mandinya itu sasadangannya, handak mandua jam mandi. Napa-napa kah nang ditapasi. Macam-macam nang digusuki. Nah, banyunya. Ini agama maatur. Apabila agama maatur, itu ada manfaatnya. Apabila istilahnya agama, istilahnya melarang, itu ada mudaratnya. Di mana mudaratnya? Di mana manfaatnya? Nah, nang manfaat ngitu tadi, nah, nang manfaat jangan boros banyu tadi, itu kada mubazir, kada tabuang-buang. Dan apabila kada mubazir, kada tabuang-buang, maka hemat. Apabila hemat, napa jar urang waktu sekolah SD dahulu napa? Himat pangkal napa jar? Himat pangkal napa? Himat pangkal kaya. Lati jika urang nang hidup sugih itu kalunya bisa maatur. Kada boros, kada mubazir. Sepele ikam tahulah banyu nang itu. Sepele banyu nang itu. Tapi banyu nang itu adalah merupakan sesuatu nang penting dalam hidup. Nah, jadi jangan berlebih-lebihan. Maka pianlah rata-rata kita di Tirusan ini sekarang buah itu banyu tu jarang nang becibuk urang. Jarang urang nang becibuk. Hampir rata-rata banyu ngitu memakai masin. Memakai masin Hitachi. Kalau zaman bahari kan tahun 80 sampai berapa tu kita becibuk banyu. Kalau ini rata-rata pakai masin. Nah, jadi nang ada biaya nang itu, nang ada sesuatu istilahnya bernilai dengan istilahnya duit atau ekonomi, itu jangan sampai dimubazirkan, dibuang-buang. Itu. Ini nang wajib haja sudah dibatasi, artinya sebatas keperluan lawan kebutuhan nang dipakai. Nah, itu. Kaya kakanakan di sana jua, banyunya tu nah, mandi, baudu, itu. Nah, inilah kalunya nang istilahnya nang banyunya nang wakaf, artinya duitnya tu duit wakaf. Banyunya itu nah maambil lawan duit wakaf, mambiayainya nang itu. Itu baudu bilanya labih pada tiga kali membasuh, haram hukumnya. Baudu labih pada tiga kali membasuh, membasuh muha tiga kali, membasuh tangan tiga kali, kiri tiga kali, talinga tiga kali, nah itu nah kapala, batis tiga kali. Bilanya labih pada tiga-tiga, haram hukumnya kalau menggunakan duit wakaf. Amunnya nang duit nang kita saurang nang ini, makruh hukumnya berlimpat-limpat nang itu. Sebagaimana jar sidin seperti pada wudu. Dan makruh mandi pada air yang tenang. Artinya air nang kada mengalir di situ. Dimaksud air nang kada mengalir ngini, airnya tu sedikit. Mode kaya kedoan. Nah, nang itu makruh. Nah, tapi kalau di perumahan, bulah, di perumahan itu be supaya kada makruh, pian mandinya nang itu di dalam kedoan nang itu diulahakan anu, pralon. Diulahkan pralon, Bu. Jadi banyu tu bisa keluar masuk. Nah, itu kada makruh hukumnya mandi, bisa mengalir di situ. Dan demikian lagi wudu, dan jika ada air itu banyak sekalipun, karena soh tegah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada mandi di dalamnya. Han, di sini nah, sekalipun jar sidin banyunya itu banyak, sekalipun airnya itu banyak jar sidin, karena soh tegah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada mandi di dalamnya, maka dikiaskan dengan mandi itu wudu, karena ditakuti daripada tiap-tiap keduanya itu istiqdar, melainkan jika ada air itu sangat luas sekira-kira tiada hasil daripada mandi atau wudu itu istiqdar. Arti istiqdar tu kotor, Bu. Nah, kalau bahasanya tu lah, banyunya tu lawas, banyunya tu bakas kita mandi itu bebau. Kalau bahasa Banjar bau bangas. Kalau bahasanya itu kan mau bau buruk, bakas sabun, apa segala macam itu. Nah, itu yang dimakruhkan mandi di air yang tenang kada mengalir tadi. Jadi amunnya kaya di perumahan nang itu, ulahakan saluran banyu, tulaan banyunya itu nah diulahakan. Jadi keluar masuk inya, lalu kada makruh hukumnya. Dan banyunya jadinya mengalir, teganti-gantinya. Dan makruh melebihi membasuh daripada tiga kali, dan makruh meninggalkan berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Nah, itu makruh membasuh daripada tiga kali mandi. Nah, inya kan kaya ini kalu, Bu. Semalam tu nang dimaksud makruh tu kaya ini. Kita mandi biasa dulu, mandi biasa, bekubal, bekeramas, dan istilahnya besampo lalu besabun. Nah, itu lalu bersih sudah. Hilang daripada najis dan kotoran. Setelah hilang daripada najis dan kotoran itu, lalu kita berniat mandi, sah jaku mandi wajib atau sah jaku mandi menghilangkan hadas besar karena Allah Ta'ala, lalu kita mengubui di kepala tiga kali di hadapan, di belakang sini tiga kali. Lalu isinya di sebelah kanan tiga kali, di sebelah tiga kali. Nah, lebih daripada itu makruh hukumnya. Tapi tiga kali itu, Bu, yang dimaksud tiga kali itu gini. Nah, sini kan tiga kali, sini tiga kali, imbah itu sini tiga kali, sini tiga kali. Itu baru dihitung satu. Terus sekali lagi tiga kali, sekali lagi tiga kali, sekali lagi tiga kali, sekali lagi tiga kali. Nah, berarti dua sudah. Enam gayung mandi. Nah, itu tiga kali lagi di muka, sekali lagi di muka, sekali lagi belakang. Nah, itu seanu tiga kali lagi di kanan dan di kiri. Jadi jumlahnya sembilan. Nah, itu yang, nah, lebih daripada tiga, tiga, lebih daripada sembilan kali kepala, sembilan kali kanan, sembilan kali kiri, itu hukumnya makruh. Kalau nang kita mandi pakai banyu nang bacibuk dan banyu itu ada biaya memperoleh banyu itu tadi. Kalau kita kan pakai masin itu, pakai masin Hitachi itu. Buah pian ini, kalaunya kita betul-betul maamalakan nang ini, insya Allah itu kita akan bermanfaat banar. Insya Allah, buai. Kita termasuk orang nang Kalau di anu, halaman berapa tadi? Kena tiup angin. Kalau hadis Nabi kan من بذر أفقر. Barang siapa mubazir, membuang-buang balabihan, balabih-labihan, أفقر, niscaya hidup fakir. Kalau kita ngini nang jadi kada mau nyaman hidup, nang jadi pina kurang haja, karena kita ini mubazir, banyak mubazir, membuang-buang. Itu. Di segi banyu haja gin dahulu. Itu. Memasukkan air ke hidung karena ikhtilaf ulama pada wajib keduanya seperti pada wudhu. Nah, itulah, jadi mandi itu sunat memasukkan air ke hidung dan berkumur-kumur. Dan apa ngarannya, ikhtilaf meninggalkan memasukkan air ke hidung dan berkumur-kumur itu. Karena ada di antara ulama nang mewajibkan pada ketika mandi wajib itu berkumur-kumur dan memasukkan air dalam hidung gitu. Memasukkan air ke hidung sebagaimana berwudu. Dan makruh bagi orang yang junub makan dan minum dan tidur dan jima dahulu daripada membasuh fardu. Dahulu daripada membasuh fardu dan mengambil wudu, karena disuruhkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan yang demikian itu pada menghendaki akan jima, pada menghendaki akan jima atas makan. Dan demikian lagi makruh bagi perempuan yang putus haid atau nifasnya makan dan minum dan tidur dahulu daripada membasuh faraj dan mengambil wudu. Makruh pula bini-bini nang sudah habis haid, nang sudah habis nifas. Nah, itu sebelum mandi, sebelum makan, dan sebelum istilahnya tidur, itu baudu dahulu. Baudu. Walaupun haidnya tadi, walaupun belum mandi haid, walaupun belum mandi nifas, ketika hendak makan dan ketika hendak tidur, itu sunat berwudu. Tuh. Walaupun tadi masih belum mandi haidnya atau belum mandi nifasnya. Barang siapa mandi dengan niat mandi, barang siapa mandi dengan niat mandi fardu serta mandi sunnah seperti mandi janabat atau haid atau nifas serta mandi Jumat atau hari raya atau barang sebagainya daripada mandi sunat, hasillah baginya keduanya mandi itu dengan satu niat, dengan satu niat. Nah, ini pula mungkin jarang ini kita mendengar atau jarang kita istilahnya terbaca nang ini. Ini misalnya pian haid atau nifas atau junub misalnya. Nah, itu kan mandi wajib. Tapi berbarengan dengan hari Jumat atau berbarengan dengan hari raya. Nah, itu cukup satu niat saja mandi wajibnya tadi, mandi haid dan nifas atau junubnya. Maka termasuklah mandi sunat hari Jumat dan mandi sunat hari raya tadi. Jadi kada perlu niat. Misalnya sahajaku mandi haid fardu karena Allah Ta'ala dan mandi sunat hari raya Idul Fitri misalnya. Nah, kada perlu niat nang kaya itu. Cukup satu saja, sahajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Nah, karena istilahnya bertepatan, berbarengan dengan istilahnya hari raya Idul Fitri atau hari raya Idul Adha, maka sudah itu termasuk aja mandi sunat hari rayanya tadi dan mandi Jumatnya tadi atau mandi-mandi yang sunat yang lain. Di antaranya pula nang misalnya sunat mandi nang ini yaitu pada ketika kalau kada salah 17 kah kakanakan lima kah nang sunat mandi nang ini. Tujuh kalau lah. Di antaranya urang nang habis pingsan, urang nang sembuh daripada gila, Urang nang istilahnya nang handak minta hujan, istisqa, dan Jumat dan dua hari raya. Itu kan sunat mandi nang itu. Handak masuk Makkah, handak masuk Madinah jua sunat mandi dahulu. Nah, tapi nang mandi nang sunat-sunat ngitu tadi, kalunya pas berbarungan dengan istilahnya mandi wajib, nah, maka termasuklah sudah mandi nang sunat ngitu tadi. Syahdan. Dan hanya sanya tiada sah fardu zuhur dan sunatnya dengan satu niat, dan tiada sah khutbah hari raya dengan satu niat, karena bahwasanya taharah itu perbuatan, karena bahwasanya taharah itu diperbuati ia atasnya, dan tadakhul artinya masuk, memasukkan, bersalahan sembahyang dan khutbah. Nah, lain sembahyang lawan khutbah, jar sidin. Kada kawa itu dengan satu niat. Dan jikalau mandi ia dengan niat fardu jua atau dengan niat sunat jua, hasillah baginya barang yang diniatkannya. Dan tiada masuk yang sunat pada yang fardu, karena bahwasanya ia maksud bagi dirinya, bersalahan dengan tahiyatul masjid. Dan tiada sah mandi wajib dengan niat mandi sunat. Nah, ini kada sah. Mandi wajib tapi niatnya sunat, mandi sunat. Barang ai mandi sunat apakah itu. Tapi dalam keadaan haid atau nifas atau junub, kada sah, jar sidin. Harus niat mandi wajib jua. Dan demikian lagi tiada sah akasnya, sebaliknya pulangan sidin, yakni mandi sunat dengan niat mandi wajib. Hari Raya Idul Fitri, atau ni nah kada lawas lagi Hari Raya Idul Adha, baniat mandi wajib, kada sah. Karena itu mandinya sunat, jar sidin, sebaliknya. Jika dengan sengaja, tetapi jika ada yang demikian itu tersalah seperti mandi ia pada hari Jumat, maka diniatkannya mengangkatkan janabat dengan tersalah. Hasillah baginya sunat mandi. Nah, lain jar sidin tasalah. Madi kada tasalah tadi pang, kada ingat sama sekali. Dan jikalau mandi seorang karena salah suatu daripada dua wajib, seperti haid dan janabat, atau karena salah suatu daripada dua sunat, seperti mandi hari raya dan Jumat, niscaya hasillah baginya mandi yang kedua yang tiada diniatkan, yakni gugur tuntutnya. Inilah jika ada dua wajib itu daripada hadas keduanya, seperti misal yang tersebut itu. Artinya, junub sekaligus haid. Junub sekaligus haid. Nah, ini dengan satu niat gugurlah kedua-duanya tadi. Gugurlah kedua-duanya. Nah, ini pian nang jarang istilahnya kita dangar dan kita ketahui. Dan itu ya nang bisa dua kali niat. Untung amunnya dua kali niat, bisa dua kali mandi. Dua kali mandi, musimnya nang musim hujan nang itu, baik nang musim hujan istilahnya dingin haja, mana musim hujan masa dingin, mana bapanyakitan. Karena ada urang nang kada kawa kana mandi, anu, model kaya rematik atau napa kan gitu, kada kawa nang model kadinginan banar. Itu akhirnya jadi mudarat dan jadi memberat-beratakan. Maka kada boleh kita, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat. Janganlah kamu maksa-maksakan beberat-berat kecuali nang kawa haja. Nah, karena tadi kada tahu hukum itu tadi, lalu jadi barat, lalu jadi istilahnya masyakat gawiannya tadi, lantaran kada tahu hukumnya. Kada gampangan mandi dua kali, subuh dingin. Apalagi mandi nang di mana ikam kaya di Jawa tu banyunya. Nang tinggi banar tu, nang naik tangga tu, nah, Sunan apa ngitu lah? Sunan Muria kah? Nah, nang itu, uma mandi di situ pian kaya banyu is. Anu, Syarifah kah Dayat kah dahulu? Napa bah banyu is ja diulah urang mandi sini. Padahal banyunya dingin banar. Nah, nang kaya itu nah, amunnya orang nang bapanyakitan kan, nang model kaya rematik atau apa, itu kana banyu itu kada kawa. Itu dingin banar itu. Dan jikalau Adapun jika ada salah suatu daripada keduanya daripada hadas dan yang kedua daripada tiada, maka tiadalah hasil dengan niat salah satu. Artinya, hadas lawan isinya nang mandi biasa, lalu diniatakannya, nah, maka di sini kada hasil salah satu daripada keduanya. Barang yang tiada diniatkannya, inilah hasil yang tersebut di dalam Tuhfah dan Hasyiah Ibnu Qasim. Jadi, Datu Kalampayan ni mengutip dari berbagai macam kitab, dan kitabnya itu dikarang oleh ulama-ulama nang fakih bujur masalah fikih. Jadi dikumpulkan sidin. Dan pendapat-pendapat itu disaring sidin, lalu dibukukan dalam satu kitab, yaitu kitab Sabilal Muhtadin nang ini. Jadi luar biasa ini fikihnya nang ini. Sabigi ini gin kita kawa tamat belajar, faham, bah, luar biasa pian. Nggih. Dan apapun nang kita gawi itu nyaman. Apapun nang kita gawi itu nyaman, baik istilahnya pekerjaan nang wajib maupun pekerjaan sunat. Baik nang itu muamalah maupun muasyarah itu. Dan jikalau berhadas seorang kemudian, maka junub. Dan jikalau berhadas seorang kemudian, maka junub ia. Atau junub ia, kemudian maka berhadas. Sebaliknya, ia, niscaya memadailah akan dia mandi dengan niat mengangkatkan janabat jua. Napa ya, misalnya lah, bakantut, kan berhadas, lalu junub, atau istilahnya junub, lalu bakantut, itu namanya junub berhadas, berhadas junub tadi. Nah, itu satu kali niat menghilangkan nang wajib, cukup sudah sidin. Itu terangkat. Terangkatlah kaul daripadanya hadas kecil, dan jika tiada diniatkan sertanya akan wudu, dan tiada ditertibkannya akan anggotanya wudunya sekalipun, karena termasuk hadas kecil di dalam hadas besar. Nah, berarti lah, kalau misalnya kita mandi wajib nih, kita mandi wajib, nah, anu, dan berhadas, baik bakantut maupun istilahnya, karena baik bakantut maupun istilahnya berhadas yang lain. Nah, lalu mandi wajib, asal jangan akhir daripada mandi wajib itu tadi menyentuh faraj, kemaluan, nah, maka kita sudah termasuk suci dan bisa sembahyang. Cuman sunat sebelum mandi wajibnya tadi berwudu. Walaupun istilahnya kada berwudu, sudah termasuk kita menghilangkan hadas besar dan taumpat hadas kecil tadi di dalam mandi wajibnya tadi. Nah, lalu kita istilahnya sembahyang. Nah, boleh-boleh, sah-sah. Tapi kita kada mendapat pahala sunatnya tadi. Jadi nang lebih bagus, nang lebih afsah, afdalnya nang itu, sebelum berniat mandi wajib, berwudu dahulu, lalu istilahnya mandi wajib. Tuh. Semalam kan sudah tata cara berwudunya kada sama, Bu ai. Nang kita istilahnya berwudu sambil mandi wajib, dengan berwudu biasa kada sama. Kada sama tata caranya. Kalau nang kita berwudu biasa, isinya kada mandi wajib. Nah, mulai isinya berniat, nawaitul wudu'a fardhu lillahi ta'ala, mulai isinya membasuh muka, langsung tertib sampai kaki terakhir. Tapi kalau nang kita isinya sambil mandi wajib, nah itu berniat berwudu, mulai membasuh muka, nah ketika hendak membasuh kaki, itu ditunda, dinantikan. Kena dulu membasuh batis nang ini. Nah, berniat mandi wajib, selesai mandi wajib, terakhir sudah habis sembilan, sembilan, sembilan tadi, lalu membasuh batis terakhir. Nang anggota wudu. Itu berniat tertib. Nah, itu. Wah, ini luar biasa pian dapat pahala dan mendapat derajat makam di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya nang tu mangaramat jar urang bahari. Mangaramat kadada napa-napa amalan. Sama kaya nang kita wudu biasa. Nggih, nawaitul wudu'a raf'al hadatsil asghari fardha lillahi ta'ala. Nawaitul wudu'a fardha lillahi ta'ala. Handak nang kaya itu kah? Nah, niatnya tetap sama, cuma gawiannya aja berbeda, gitu. Nang pada ketika wudu biasa handak sembahyang, lawan nang wudu nang pada ketika dilakukan sambil mandi wajib. Itu. Caranya kan kaya itu semalam. Jadi mandi biasa dahulu, besampo, besabun, bekubal, dan isinya membersihkan daki dan najis. Sesudah isinya bersih najis dan daki tadi, lalu kita berwudu dahulu. Nawaitul wudu'a fardha lillahi ta'ala atau nawaitul wudu'a raf'al hadatsil asghari fardha lillahi ta'ala. Setelah itu membasuh muka, lalu dua tangan, lalu istilahnya kepala, telinga. Ketika hendak membasuh batis, kaina dahulu. Mandi, berniat mandi tadi. Nawaitul ghuslal wajiba fardha lillah, nawaitul ghuslal wajibi fardha lillahi ta'ala. Lalu mandi, berniat mandi wajib tadi. Nah, itu sudah selesai, sembilan kali di kepala, sembilan kali di bahu kanan, sembilan kali di bahu kiri. Nah, terakhir sudah handak ampih, yaitu basuh kaki kanan, anggota wudu, dan basuh kaki kiri, anggota wudu. Demikian itu. Babut tayamumi, bermula bab tayamum. Sini jadi dulu lah. Nah, itu. Nah, minggu akan datang yaitu masalah tayamum. Ini juga istilahnya cara bersuci untuk istilahnya sembahyang atau yang lainnya. Atau istilahnya kita dalam keadaan junub dan haid itu. Minggu akan datang kan itu, Bu. Ini tayamum ini penting, Bu lah. Tayamum ini penting banar, Bu. Penting banar tayamum ini. Sekalipun kita hidup di padang banyu ini, sekalipun kita hidup isinya di padang lembah air banyu, tatap kita belajar tayamum ini penting. Kenapa, Bu? Karena kita bisa pada suatu saat tidak bisa menggunakan air, kada kawa menggunakan banyu karena sakit atau karena penyakit, karena sakit atau penyakit. Nah, lebih-lebih, Bu lah, kita dalam keadaan haid, ibu nih haid atau nifas atau wiladah beranak atau junub, karena sampian ada penyakit, karena sampian sakit, lalu tidak bisa mandi dengan air. Kalau dibawa mandi dengan air, itu akan membawa pada masyakat, membawa pada mudarat, bahkan membawa kepada halakah, kebinasaan. Nah, maka satu-satunya jalan itu dengan bertayamum. Walaupun pian haid, walaupun pian istilahnya nifas, walaupun pian wiladah, walaupun dalam keadaan junub. Itu tadi. Dengan bertayamum. Gantian daripada mandi dan wudu itu. Penting banar itu, Bu ai. Penting banar. Apalagi pian pada usia, karena sudah masa tuha, terus istilahnya garing, atau ada penyakit nang dikeluh di dalam tubuh ini, nah itu sulit pian. Kalau nya istilahnya kadada ilmunya betayamum, kadada ilmunya cara istilahnya bertaharah, bersuci, nah maka ya nang tu kada sumbahyang. Kanapang te anu, kanapang jar nini nih, anu jar cucu nih, "Ni, pian kada sumbahyang." "Aku garing, Cu ai." Amun nang istilahnya akal waras haja, salama istilahnya akal ini masih tetap haja, kayapa garingnya haja, wajib sembahyang. Jangan baalasan lawan cucu, "Aku garing, Cu ai." Kaina cucu iya jua. Ditakuni sidin, "Kanapa ikam kada sembahyang, Cu?" "Ulun garing nih, kaya pian jua." Napang nininya jua malajari, lantaran sakit kada sumbahyang. Jadi ditakuni, "Kanapa, Cu, maka kada sumbahyang?" "Ulun garing nih, kaya pian jua." Nah, itu jangan salahkan cucu ya kalo. Sedikit membaca akhlak nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami'i ulumihi fid daraini. Amin. Dan orang yang berilmu itu tetap hidup sekalipun ia telah wafat. Syekh Al-Islam Burhanuddin melantunkan syair kepada kita, orang yang bodoh itu mati sebelum kematiannya, tubuhnya ibarat kuburan bagi jiwanya. Sebelum kuburan, sedangkan orang yang berilmu itu selamanya hidup, sekalipun tulangnya hancur dikalang tanah. Nah, ini belah istimewanya, Bu. Istimewanya kita lagi hidup ini duduk di majelis-majelis ilmu, duduk di majelis-majelis ulama, duduk di majelis-majelis tuan guru, duduk di majelis-majelis kiai, yaitu dengan menuntut ilmu. Nah, ujar Syekh Al-Islam, urang nang berilmu itu buah hidup. Tetap hidupnya sekalipun inya sudah wafat. Dan orang nang bodoh itu, inya mati sebelum matinya. Batang tubuh awaknya itu adalah ibarat kuburan bagi jiwanya sebelum kuburnya. Nah, kalau orang nang berilmu itu, itu sidin hidup selamanya, sekalipun tulangnya hancur dikalang tanah. Artinya napa? Orang nang berilmu ini hidupnya selalu dikenang. Orang nang berilmu ini hidupnya selalu dikenang. Dan peninggalan-peninggalannya itu selalu istilahnya model syiar di dalam hidup nang ini. Kalau orang nang kada berilmu, mati ya sudah. Kadada meninggal sesuatu nang hidup nang ini. Nah, ini untungnya nang kita sempat menyempatkan duduk di majelis-majelis ilmu, di majelis-majelis ulama, kiai, tuan guru, dan para ulama-ulama itu. Ini boy menuntut ilmu, model kaya ngini tadi nah, nang kita baca nih tadi, ini menuntut ilmu nih. Ilmunya bab masalah, yaitu mandi wajib. Bab masalah mandi itu tadi. Lain nang misalnya nang orang nang, mohon maaf nih, nang kaya beceramah, nang kaya itu, itu benasihatan ngarannya. Judulnya aja kan tauziah. Nasihat. Judulnya tauziah. Amun nang kita bekitab nang ini, apalagi kitab ini ada gurunya, dari guru ke guru, dari guru ke guru, dari guru ke guru, sampai kepada muallif nang mengarang kitabnya, yaitu nang kita baca Sabilal Muhtadin, Datu Kalampayan, muallif penyusun pangarang kitabnya. Terus kitab nang lain jua. Misalnya kan kaya kitab Kanzah, Kanzun Nazhah wa Surur, nang mengarang kan Imam Ghazali, sampai kepada Imam Ghazali kita. Nah, itu ittisal. Nah, itu nang bujur-bujur ilmu bermanfaat. Nah, nang itu, Bu ai, sekalipun mati tetap hidup. Dan hidupnya abadi. Walaupun tulangnya itu hancur di kalang tanah, tapi tetap itu hidup. Bahkan, napa nih? Nang yurzaqun inda rabbihim itu nah, diberi Tuhan rezekinya sekalipun sudah, anu, sudah wafat, meninggal dunia. Rezeki, Bu lah, rezeki itu umum. Rezeki itu umum. Walhasil kaya ini, Bu. Kalau sampean, kalau kita-kita ngini, Bu ai, lagi hidup, itu istilahnya menuntut ilmu sampai kita wafat, artinya pada ketika sudah kada kawa lagi nih menuntut ilmu, tetap dicatat oleh Allah Ta'ala, malaikat menuntut ilmu hingga kepada wafat. Nah, kita nih, Bu ai, mulai hidup dan mati itu kada putus rezeki. Mati itu kada putus rezeki. Rezeki urang nang sudah mati nang ini, rezeki urang nang sudah wafat nang ini, Bu ai, datang hadiah-hadiah, pemberian-pemberian dari urang nang hidup. Datang hadiah-hadiah, pemberian-pemberian daripada urang nang hidup. Malam Senin datang, malam Kamis datang, malam Jumat datang, Jumat malam Sabtu datang. Bahkan kadada putus-putusnya rezeki nang itu. Kalau kita urang nang menuntut ilmu nang ini, berilmu, wafat, meninggal dunia. Nah, itu hidup di sisi Tuhan dan yurzaqun, yurzaqun itu jar guru bahari fi'il mudhari tufidud dawam, artinya terus menerus sampai hari kiamat. Amun bahasa ringkasnya nang itu, Bu ai, kalau urang nang isinya mati dalam keadaan berilmu, mati urang dalam menuntut ilmu, mati dalam isinya urang thalabah mangaji, nah itu pian kadada putus-putusnya urang nang mangirimi doa arwah nang ini. Lihat aja pian. Ada aja nang mangirimi doa arwah. Kada keluarga, kada isinya jiran, kada tetangga, urang lain. Nang tanpa ada hubungan keluarga dan apapun, dan tanpa ada isinya hubungan karabat apapun. Dan hanya sekadar mendengar nama itu haja, nah mengirimi doa, doa itu tadi. Itu rezeki nang itu. Itu rezeki. Rezeki. Tapi kalau orang nang kada beilmu, nang inya kada menuntut ilmu, kada sempat istilahnya duduk di majelis-majelis taklim, di kiai-kiai, ulama, pengajian-pengajian ilmu, nah itu jangan harap hidup abadi dan mendapat rezeki. Lebih baik rezeki nang di akhirat, Bu ai, daripada rezeki di dunia nang ini. Cuman nang ngaran kita hidup di dunia, ya berharap di dunia ngini rezeki banyak. Nang ngaran kita hidup di dunia ini ya berharap rezeki banyak. Itu amun sudah mati nang itu, wah, masya Allah ya, rezeki nang ini. Misalnya nih, ada ya lah, kita sudah wafat, meninggal dunia di alam barzah, di kubur sana. Tatahu ada datang, ada datang berapa pahala kita, kita mendapat kiriman pahala sebanyak tiga khatam Quran setengah. Tiga khatam Quran setengah. Kurang seperapat ampat khatam Al-Quran. Dari mana pahala ini sebanyak tiga khatam, ampat khatam kurang seperapat? Dari mana dapat pahala nang ini? Oh, ternyata, Bu ai, si Pulan bin si Pulan, inya sembahyang hadiah, lalu dihadiahkan pahalanya kepada kita atau kepada seseorang dalam kubur. Nah, kenapa jadi istilahnya pahala sembahyang hadiah ini sebanyak empat khatam Al-Quran kurang seperapat? Karena di dalam sembahyang hadiah itu ada qul huwallah sebanyak 11 kali. Tiga kali qul huwallah itu bersama pahalanya dengan nilai satu khatam Al-Quran. Sembilan kali qul huwallah sama dengan tiga khatam Al-Quran. Ditambah dua kali, nah itu tadi tiga perapat khatam Al-Quran. Ada nang membaca nang ini, maka dua rakaat jadinya tujuh khatam setengah Al-Quran. Dua rakaat, qul huwallahnya 22 kali. Ayatul Kursinya dua kali, Alhakumut Takasurnya satu kali. Lalu Allahumma inni sallaitu hadhihi salata wa anta ta'lamu ma uridu, Allahumma ba'athu thawabaha ila qabri si anu, qabri si anu, qabri si anu, qabri si anu, kubur si anu, kubur si anu. Nah, itu. Kalau istilahnya ada kita bisi kerabat, keluarga, satu haja kita ada bisi kerabat keluarga nang alim, luar biasa. Seluruh kerabat keluarga ni nang ada termasuk isinya hubungan kerabat keluarga, apalagi ada hubungan darah daging, itu luar biasa. Walaupun inya nang seminggu sekali, walaupun inya nang sebulan sekali, atau inya walaupun setahun sekali sembahyang hadiah. Usalli sunnatal hadiah rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Rakaat pertama Fatihah, kedua Ayatul Kursi, ketiga Alhakumut Takatsur, nah imbah itu Qul huwallah 11 kali. Rakaat kedua demikian, sesudah itu inya membaca salawat 11 kali, membaca istighfar 11 kali, lalu tartibul Fatihah dan mengangkat doa, Allahumma inni sallaitu hadhihi salata wa anta ta'lamu ma uridu, Allahumma ba'athu thawabah ila qabri qarabati. Ya Allah, sampaikanlah pahalanya lawan karabat-karabatku, sanak handai lawan pamiliku. Itu walaupun setahun sekali. Nah, ketika isinya itu datang itu, itu namanya rezeki, boy. Itu namanya rezeki. Urang nang istilahnya mati, wafat dalam menuntut ilmu, itu dapat tarus. Dapat tarus. Nah, inilah untungnya kita lagi hidup sempat duduk-duduk menuntut ilmu. Dan inilah nilai umur dan harta kita nang orang lain kada bisa mewaris. Sekalipun anak kita, inya kada kawa mewaris. Kalau harta kita sawah nang sekian puluh hektar, duit nang sekian banyaknya, dan harta benda nang lain sekian banyaknya, inya bisa mewaris. Begitu mati, belum lagi 100 hari sudah babagi. Tapi kalau itu kada bisa dibagi-bagi, boy. Kalau itu kada bisa dibagi-bagi. Adalah ilmu dan amal-amal, terutama ilmu nang kita miliki, ilmu nang kita tuntut, nang ilmu kita dapat, nang ilmu kita cari. Ujar guru, ilmu ni nang ai sama lawan harta. Amunnya kada dicari, kada dapat. Amunnya kada dicari, kada dapat. Kaya harta kita nih, kalau kada behimat benyawa, jangan harap kawa nukar sepeda motor. Amunnya kada behimat nyawa, jangan harap kawa handak menukar sepeda motor. Oh, kakanakan, kalau kada cangkal begawi kan, jangan harap menukar sepeda becis. Maka handak malihat urang handak jua nukar sepeda becis. Begawi kada, kada kawa. Malihat urang sapida motor ya kalo, kaya helikopter no. Handak jua, kalau kada begawi kada harapan. Nah, itu demikian ilmu itu tadi. Kalau kada behimat begawi, kalau kada istilahnya cangkal, kalau kada rajin menuntut ilmunya, jangan harap. Kulir menuntut ilmu. Nah, jangan harap dapat beilmu. Kulir banar begawi. Urang rami maurit, urang rami istilahnya mencangkul, urang rami meneraktur, saurang napa? Jangan harap. Maka ilmu nginilah harta nang kada kawa diwaris-waris, ilmu nang ini harta nang kada kawa diambil-ambil. Dan ilmu nang ini harta nang kada kawa dihirii. Habis sudah tu, buai. Ilmu ini nang kada kawa, harta nang kada kawa dihirii. Kalau urang misalnya, anu, misalnya kita punya mobil, lalu ada urang hiri, kada kawa menukarnya, mengaridit. Kawa menuruti dan kawa mahiri. Tapi kalau ilmu kada kawa. Itu kada kawa dihiri dan kada kawa diambil. Nah, itu. Dan kita selalu dapat rezeki daripada menuntut, anu, rezeki ilmu itu tadi. Keberadaannya orang yang bodoh itu mati sekalipun dia berjalan-jalan di muka bumi. Keberadaannya sama dengan tidak ada atau tidak diperhitungkan. Kan perbedaannya, kalau orang nang bodoh ini, inya sama lawan mati di muka bumi ini. Sekalipun inya bejalan, di mana isinya sama lawan mati urang nang bodoh ngini tadi, nang masih hidup, karena di pintangan tidak ada manfaatnya. Kada ada manfaatnya bagi urang lain, bahkan bagi dirinya sendiri tidak ada manfaatnya. Itulah disebut orang mati. Coba lihat orang mati nang itu. Adalah manfaatnya? Kada ada. Kalau pang kawa inya mancibukakan banyu. Amun orang mati mancibukakan banyu, babahaya itu. Kada ada manfaatnya, menolongi kada kawa. Nah, orang nang kada beilmu itu tadi sama itu, kada ada, istilahnya kada ada, kada kawa maapa-apai lawan sesamanya. Dengan tidak ada atau tidak ada diperhitungkan. Syekh Al-Islam Burhanuddin melantunkan syair kepada kita, tidak ada kedudukan yang lebih tinggi daripada ilmu. Manusia yang paling tinggi derajatnya adalah manusia yang paling berilmu. Manusia nang paling tinggi derajatnya adalah manusia nang paling berilmu. Ini derajat di sisi Allah Ta'ala. Lebih-lebih derajat di sisi manusia. Itu. Cuman derajat di sisi Allah Ta'ala ngini, itu kaina pada ketika sesudah kita masuk ke alam barzah di kubur atau masuk yaumil qiyamah, nah, di situlah derajat nang kita dapat nang di sisi Allah Ta'ala. Amun di dunia ini bisa haja orang menganggap biasa dan bahkan menganggap tidak ada apa-apanya lawan orang nang berilmu nang ini. Itu di dunia. Tapi kalau di akhirat, tidak. Tapi kalau di mata Allah, tetap itu adalah orang nang paling tinggi derajatnya di sisi manusia. Cuman nang itu tadi nah, nang tadi nggih, orang nang istilahnya wafat mati dalam keadaan menuntut ilmu atau berilmu itu, masya Allah, rezekinya kada putus-putus, mulai di dunia sampai di akhirat. Ingat, Bu, rezeki itu, buai, luas, bukan berarti isinya harta benda dan seterusnya. Itu luas. Termasuk istilahnya rezeki daripada amaliyah-amaliyah. Nah, orang-orang nang atau kita-kita nang sudah meninggal. Contohnya nih, oh iya nih nah, kita nih insya Allah, Bu lah, insya Allah ai seminggu lagi kita yaitu haul seluruh kerabat keluarga-keluarga kita. Wabil khusus kerabat keluarga kita nang bermakam di komplek pekuburan Al-Muhibbin nang ini. Wabil khusus. Tapi umumnya seluruh kerabat-kerabat kita nang meninggal dunia. Insya Allah minggu akan datang. Nah, nang itu, Bu ai, semuanya itulah berkat mereka di masa hidup adalah pernah, di masa hidup yaitu menuntut ilmu, mahabbah kepada orang soleh, cinta kepada ulama, dan cinta kepada orang-orang yang berilmu. Itu. Ini ulun mumpung ingat lah, ulun mumpung ingat nah. Jadi hari Rabu dudi, caka tidak kada anu nih, kada ingat ulun nah. Kada ingat. Hari Rabu dudi, Bu, insya Allah libur. Nggih, hari Rabu dudi insya Allah libur dan rewang. Ini ulun nyuwun tulung banar lawan pian berataan lah, khususnya nang hadir ngini nah. Amun nang isinya nang kada hadir kan nya kada tahu. Bubuhan pian haja menyampaiakan. Khusus nang hadir nang ini. Amunnya nang isinya nang kada hadir tu pian haja nang menyampaiakan. Insya Allah hari Rabu tu riwang. Riwang untuk haul. Khususnya seluruh kerabat keluarga kita, wabil khusus, wal khususnya untuk Sayyid Syekh Muhammad Saman radhiyallahu anhu itu. Jadi dua nang itu. Acaranya beisukan hari Kamisnya. Nah, itu. Jadi hari Rabu tu ulun nyuwun banar lawan sampian rewang. Itu bemasak. Maka nang dimasaki nang ini, anu, pinanya pina ceriwit nang ini nih. Nang dimasaki nang ini pinanya pina ceriwit. Gitu. Nah, cuma nyaman. Bujur cerewet cuma nyaman gitu. Itu. Anu, apa ngarannya nih? Ujar urang Jawa, lontong kuah kaitu nah. Ujar urang Jawa, lontong kuah. Nah, jadi beisukan tu, Bu ai, beisukan Rabu. Tu seharian ngitu menjarang lontongnya, menjarang hintalunya, menyiang iwaknya, terus memasaki semuanya tu sampai ke malam kira-kira. Itu. Kada gampangan. Nah, nang kaya kita batasmihan semalam. Nah, nang kaya kita. Nang kaya kita batasmihan semalam tuh. Amunnya anu pian kana. Nggih. Tuh banyak nang digawi. Berapa anu kah anu nyiurnya nang dianu, kada tahu nang itu. Nah, jadi hari Rabu, insya Allah, insya Allah, Bu lah, insya Allah haul tahun ini dihadiri oleh Al Habib, Habib Ahmad Hanafi Al Hariri sebangsa Al Bahasyim, keturunan Al Bahasyim. Itu adalah keturunan seorang wali majdzub. Beliau adalah seorang keturunan aulia Allah, seorang wali majdzub nang tinggi makamnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keturunan daripada itu, Al Bahasyim, keturunan wali Al Majdzub itu. Insyaallah. Nah, itu nah. Luar biasa ngitu pian. Kerabat-kerabat kita, keluarga-keluarga kita nang sudah meninggal itu, maka senantiasa mengharap itu, Bu ai. Keluarga-keluarga kita itu senantiasa mengharap kiriman-kiriman kita nang di dunia nang ini, di alam barzakh sana. Nah, amun kita istilahnya kada mengirimi, amunnya kita kada mengganang-ganang, nah, kasihan di sana. Dan ada imbasnya jua lawan kita, nang kita kada tahu-tahu, nang kita kada mengganang, nang kita nang kada mengenang tadi. Nah, kalau istilahnya lawan orang solih, lawan orang wali, nah, itu, Bu ai, berkahnya kita. Berkahnya kita, berkah kita menghauli sidin, berkah kita mengagungkan sidin, dan berkah kita membesarkan sidin, dan berkah kita mencintai, suka lawan sidin. Yuhsyarul mar'u ala man ahab. Dikumpulkan nanti seseorang itu pada hari kiamat ala man ahab, atas orang nang inya cintai dan orang nang inya sukai. Kita termasuk orang yang hubbi, kita termasuk orang nang cinta, kita termasuk orang nang muhibbin kepada seorang waliullah, yaitu Sayyid Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Nah, maka kita itu yakin Allah akan mengumpulkan kita lawan nang kita cintai itu tadi. Dan Sayyid Syekh Muhammad Saman ini adalah salah satu termasuk daripada durriyat keturunan-keturunan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang dihauli itu adalah keturunan duriyat Rasulullah, dan nang mahadiri pun ada duriyat keturunan Rasulullah, maka kita insya Allah termasuk, yaitu adalah al-muhibbin min ahlil bait, termasuk golongan orang-orang nang cinta kepada ahlul bait, yaitu para habaib. Para habaib. Nang itu aja dulu kalu, Bu lah. Anu, coba ambilakan undangan sih. Anu, Dayat aja aku nang tahu nah. Mana Dayat lah. Anu, di lemari Hello Kitty itu nah, ada anu tas plastik, biar ikam tuh angkat lawan ngitu-ngitunya. Di lemari nang buhan kam guring malam tadi tu nah. Ada di atas tu lama anu mode map plastik gitu. Angkat tas sebutingan nang itu. Betitip undangan nih, asan bubuhan pian-pian yasinan hari isuk Kamis lawan atau Jumahat itu. Itu. Amunnya di masjid kena diumumakan jua di masjid, minta umumakan di masjid. Oh, bujur lawan Hamidi kena dia. Minta julungakan lawan anu, pengurus masjid di Blok A sana. Nah, itu aja dulu, Bu lah, nang kita baca. Adapun nang kitab pertama tadi intinya yaitu kita semakin banyak ilmu masalah istilahnya bersuci, mandi atau wudu tadi, maka semakin banyak nilai pahala nang kita dapat melakukan amal yang wajib, baik mandi haid maupun mandi nifas maupun mandi wiladah maupun mandi junub. Nah, terus yang kedua, kitab nang kita baca ini tadi natijahnya yaitu betapa untungnya kita sempat menuntut ilmu di masa hidup ini, dan betapa untungnya kita menjadi urang nang berilmu semasa hidup nang ini. Karena hakikatnya, urang nang berilmu atau urang nang diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak mati, sekalipun inya sudah jasadnya di dalam kubur nang dimakan oleh tanah, tulangnya nang hancur dikalang tanah, sekalipun itu, tapi tetap hidup dan tetap dapat rezeki dan diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya dengan dikirimi doa mendoa, haul mahaul, tahlil menahlil, dan serta amaliah-amaliah yang lainnya. Nah, itu keringkasannya nang kita baca nih tadi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Allahumma yassir umurana wa umura ikhwanina muslimin farajan wa makhraja, khususan ya Rabb min umuri baldatina Indonesia wa ahla qaryatina Tirusan, wa min umuri jamaah majlis ta'lim Sa'adatud Darain. Rabbi yassir wa la tu'assir, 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 Rabbi tammim bil khair. Ya Maulana ya Mujib, ya Hadiran la Yaghib, tawassalna ilaika bil Habib, tawassalna ilaika bil Habib, tawassalna ilaika bil Habib, taqdi hajatina wal muslimin wal muslimat qarib. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Hadangi dulu belah, ulun handak titip undangan. Nah, pian, ya. Undangan minta diumumakan ke yasinan-yasinan itu. Isuk hari Rebu dudi kan kada sempat lagi kita sudah. Rebu dudi itu anu rewang, kada sempat mengajar lagi. Mati.